Znajduje się na placu Ludwika Kossuta. Był on węgierskim rewolucjonistą, który walczył o wolność tego kraju podczas Wiosny Ludów. Jego pomnik znajduje się w tyle za mną. Przy tym placu znajduje się także budynek parlamentu. Obecnie jest to trzeci największy budynek tego rodzaju na świecie, a kiedy został ukończony na początku XX wieku, był to największy budynek parlamentu. Jego ukończenie planowano na obchody tysiąclecia państwa węgierskiego, czyli w roku 1896, aczkolwiek spóźniono się o kilka lat. Został on wybudowany w stylu neogotyckim i jest wzorowany częściowo na budynek parlamentu Wielkiej Brytanii w Londynie. Przy tym placu znajduje się także pomnik Rakoczego, tutaj za mną. Rakoczy był także węgierskim rewolucjonistą, który walczył o wolność, o niepodległość Węgier na początku na początku XVIII wieku. Było to powstanie przeciwko Habsburgom. Węgrzy twierdzą, że od każdego z państw, których okupowało, mają coś pozytywnego. Od Imperium Osmańskiego mają paprykę i łaźnie, z kolei od Imperium Habsburgów mają architekturę. W ogóle architektura Budapesztu jest trochę podobna do architektury Krakowa czy Lwowa. Ze względu na tego, że było to po prostu także imperium, to miasto należało także do Imperium Austriackiego. Warto zwrócić uwagę także na ten budynek za mną. Jest przepiękny. Obecnie znajduje się tam Muzeum Etnograficzne.
znajduje się koło kościoła Macieja, który jest zbudowany w XIII wieku. Koronował się tutaj Karol Robert, natomiast Maciej Korwin, jeden z najwybitniejszych królów węgierskich, brał tutaj ślub. Kościół ten po zajęciu Węgier przez Imperium Osmańskie został zamieniony na meczet. Następnie 150 lat później, kiedy Turkowie zostali wyparci z Węgier, kościół ten był już bardzo zniszczony, a destrukcji pomógł pożar. Został on odbudowany w XIX wieku, pod koniec wieku, w stylu neogotyckim. Za mną znajduje się wieża rybacka, zbudowana pod koniec XIX wieku. Nazwa jej pochodzi od cechu rybaków, który w średniowieczu zajmował się ochroną tego obszaru murów miejskich. Cech rybaków związany jest z rynkiem rybnym, który istniał tutaj w średniowieczu. Za mną znajduje się statua, która przedstawia świętego Stefana, czyli króla Węgier, za którego panowania państwo to przyjęło chrześcijaństwo. Znajduje się na wzgórzu zamkowym, na którym pierwszy zamek powstał w wieku XIII. Oczywiście ulegał różnym zawieruchom historycznym, był wiele razy niszczony, zdobywany. Obecnie znajduje się tutaj pałac, który został wybudowany za czasów Marii Teresy, ale ona odwiedziła ten pałac tylko raz. W ogóle za mną znajduje się postać króla, który wygląda jak ptak. Jest to krzyżówka orła z sokołem. Jest to mityczna postać z historii Węgier. Funkcjonuje legenda, że ten ptak porwał miecz jednego z liderów ludu węgierskiego, następnie go opuścił w pewnym miejscu i w tym właśnie miejscu Węgrzy się osiedlili.